Che cool, vesel di osco una persona e una praula. Da ciò che qui mo può la televisione, abri va di propi a nos es nella televisione. Benveni el mini sguard da praulas. So ose bien, io en forum originale ben una dina il PB, aber co vesel tinet do, ed un sper din telefon. Sali tinet, ci ven costiam la da mini sguard. Hey, servo, io va a fare con questiamo. Domanda rogna. E calem gots filters. C'è legger tinet. Aber die Ronny ha giù baul, questiam ne giù de lava baul, aber de consoma. Ronja, da kannst du lavasci baul? Per quel che sono stata in piazza. So, ci puoi prendere colomba, ciao. Sono stata in piazza e volevo fare oggi che ne costruire da voi fa. So, Ross, cala che. C'è colomba. Io sto di, io vai mai giù al siemi, diventi pilot, astronaut, ni polizist. Ok, poi ne ha dato la corta fase del buop che ho proprio sperato di essere il prossimo Oliver Kahn e il prossimo Iker Casillas. Il mini sguardo aveva presentato differenti chiamate, per esempio la veterinaria, la trenadora personale e il pompier, e dort presentò il lavoro di una costruttura di voies. A Priez alla Ronia accompagnò la Vanessa sul plazzal. Il gi de lavur de la Vanessa anchoiva schon baul la de meun. Monica. De la sis sentaupa ella con seu chef e discon luvres el magazin a Malanz. Durant il caffè discussioneschen els c'è lavurs che sto noz vini faccias. Danke vielmals. Ja, aber heute machen wir die 30 Grad. Hast du irgendein Seil zum Binden? Und tot sanche che da fa, ed il auto i cargaus, vai in direzione Razen. Leu ein umnada man il plazzal da dots. Ich tue einen Stein versetzen wie die Randabschlüsse, die nachher am Strassenrand sind, dass es einen schönen Abschluss hat. Trottoir machen wir, wo ihr drauflaufen oder mit dem Velo drauf fahren könnt. Der Belag natürlich auch. Und Schächte, dass das Wasser abläuft, wo sich das Regenwasser oder sonstiges etwas sich ansammeln kann. Avon in on eile sarà Giulia apprendissadi che va trois ons. Quella oi con 16 ons se decidida per quella clamada a differenti ragioni. Ich wollte draussen arbeiten, ich wollte sehen, was ich mache. Es ist natürlich sehr gut in dem Beruf. Am Abend siehst du immer, was du erreicht hast, was du gemacht hast. Und es ist auch schön, dass du eben siehst, den Fortschritt, den du machst. Und nachher, wenn du drüber fährst, über die Straße oder laufst, denkst du noch ab und zu daran, ja, das habe ich auch gemacht, damals noch. Das finde ich wirklich sehr schön. Ad il più gente centa ella la crappa. Per liez sto d'Antonio prima il camion vini col beton. So enter 15 minutos o in 30 meters vini betonai a Vanessa San Choiver con sua lavur preferida. Mo scotter mince clamada detti e cheu causas che plain buschi boinadella. Ja, es ist ab und zu ist vielleicht das Wetter. Klar, im Regen arbeite ich nicht allzu gern, aber man muss halt auch immer gewöhnt sich an alles. Sperles lavurs a meun saudan e lavurs organisatoricas del mince di de Vanessa. Guten Morgen, das ist noch Vanessa vom Foser. Wäre es auch möglich, dass du nochmal einen Zweiachser mit 3 Kubik so auf die 1, halb 2 hast? Es ist ein abwechslungsreicher Beruf. Es ist ein relativ strenger Beruf, aber es ist auch lustig. Also wir haben ein sehr gutes Team. Es ist ein Teamberuf. Wenn du im Team gerne schaffst, dann bist du sicher am richtigen Platz. Du musst natürlich auch noch gerne draußen arbeiten.
A Vinavon soigen se ve luvrar spert, denton exact e qualitats che construidres de voies duessen ve, declara la giufna de Lion. E perché ella Vanessa sa fa Vinavon e soigi pronta con la seconda carga de betun vegn, scheinas os I a luvrar ella. Schon non legger, in survei magari una totalmente nuova comparsa con quels filters. Ma reinega. Alla Ronja con la Colomba Silciao è schon un dinimo favorit. Aber quels filters, già quels è mo possibile con quel telefonin e conosce exact nostre facce. Mince dettagli, a cui funziona, o sensos. Per te, nessun problema. Ti sai exact ci che ti lascia sa entrare in te compra. La mamma, il bab, l'amica, tutto ok. Ma al frappin, let's sto. Quel che per te fece semplice, anche nostre persone ad alla lobienza d'entrare, hai per te il telefonin via più complicato. Lei mira quel fa quel. Scomprim, sta il telefonin a prendere un conosce te faccia. A per jetzt, dati due varianti. Tira la prima variante, fa il telefonin in una foto di te faccia. As in quella fotografia, misura il telefonin lu de tutte le cause. Per esempio, la grandezza de te seils, con l'unch che lezzano in ot lauter, con grandes che te rosnas nasen, ma con l'unch ne venca la bocca del seils ad un bia de pli. Mera stilus in tiu telefonin, anquera lezzano le distanze e le grandezze, constatano così la fotografia. E jetzt il caso, arva il telefonin. Tu ne si dir, ma hai dat in pin problem. En 15 telefonins einsetzen wir arver a scheia con una fotografia. E jetzt hai tot auter che si dir. La pli si dire variante misura bumo la distanza d'entre els punts in faccia. E la misura las profondità de te faccia con un scan de 3D. Vuol dir, la fotografia hai un pau scoina carta de te faccia. Ad in scan 3D hai scoin model de dina contrada. Perton che ti an conosces immediat in faccia, a sas ti vuol sa entra a quella niveau, trova ti il telefonin massa punts de misura per an conoscer a se vi decide. Ad in tema a ste bumunca che ho questiamla, la morte della Queen. E nus del Minisguarda vain adina puspei rapportau sur de della, la devosa ga al circladur quella sta festival su jubileum de 70 ans regina. Leggevi als 8 de settembre e los morta se documentar del revoi de sua famiglia. Ma rein seine vost in sua vita. Il anno 1921 nasce la princessa Elizabeth Alexandra Mary. 1947 marì della siu prinzi de Siami al Philip Mountbatten. Fin genè 1952 vese ella per la devosega siu bab. Durant quella inviadi a exterior miralets al reg George al Sisavel al 6 de febbraio. A un madem di veniela annunziata scorrigina. The High and Mighty Princess Elizabeth Alexandra Mary is now, by the death of our late sovereign of happy memory, become Queen Elizabeth II. Io declara il cheu avon vus tons che io dedichesce il maia vita, ce l'hai curta ni lunga, al sorveggia al pievel, al reginavel, alla famiglia royale, dir quella nu sudin tots. La Elizabeth a idesco princessa s'inviadi a tornada sco regina Elizabeth II. A quai mo convence si sons. Insieme con suo uomo ha ella lugiu 4 fons. Adesso onda la pli lunga regenza che insomma daunega. Ma voninon lu in trist moment per Elisabeth. Su interesse meridai buna main sia 84 ons mira si uomo al prince Philip als 9 d'avril con 99 ons. Puspa non pitart in la graivel moment. Questa primavera all'intera Grande Britannia festivau al jubileum da 70 ans regina. L'Elisabeth II è osa morta con 96 ans. L'Elisabeth II è una regina che ha dedicato la vita al pievel. God save the Queen, long live the King. Ad al nia vregio su fei il reg Charles al Terz, a quei con 73 ans. A quei fosse schon stato dal Minisguard parots, a dos vai un mehr filter del mond, mo reinega. Wow, ihr wisst ja schon Livio.
ci bial, serio mai. Livio, datte le sguardo, per piacere. Non me non fa ora di me. Tschüss.